Аҳәынҭқарратә статистика усбарҭа аусура хацыркын асовет аамҭазы. Усҟантәи ашықәсқәа рзы Нестор Лакоба иҟаиҵаз ажәалагала инақәыршәаны астатистикатә ҟәша аартын. Уи аахыс ахьӡқәа рҽырыԥсахуазаргьы, иара инанагӡо хықәкы акакәын: аҳәынҭқарратә статистика ашьақәыргылара, уи аҭҵаара. Иахьатәи аамҭазы асоциалтә, економикатә политика аганахьала аихшьааларақәа абри ҳусбарҭаҿоуп иахьыҟоу. Ираҳҭо ацифрақәа рыла апрограммақәа мҩаԥыргоит, игәарҭоит аизҳазыӷьара иҳамоу, аиҵахара ахьҳамоу, ҳхыԥхьаӡара заҟа ыҟоу, заҟа дгьыл ҳаҵанакуа, аҽаҩра заҟа иҭаргало, аалыҵ заҟа ҳамоу ҳәа убас иҵегьы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа акыр шықәса напхгара азылуан Зоиа Аҩӡԥҳа. Иуҳәар алшоит усҟантәи аамҭазы астатистика аусбарҭа ашьақәыргылара аус ауразы илылыршаз рацәоуп ҳәа. Иахьазы араҟа аус руеит 50-ҩык аусзуҩцәа, дара зегьы зԥышәа ҳараку, ззанааҭ здыруа роуп. Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аимадара бзиа рыбжьоуп, ирҿырҵаауагьы рацәоуп. Урыстәылатәи астатистикатә усбарҭеи Аԥснытәи астатистикатә усбарҭеи иҳамоуп аимадара, есхышықәса иаҵаҩуеит ҳусбарҭақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра, ацхыраара ҳзаарҵоит методологиа аганахьала, избанзар уажә ҳазҭагылоу аамҭа џьармыкьа аамҭоуп, аметодологиа иҳақәқәо рацәоуп, ишыҟаҵатәу ҳәа, убри зегьы акәамаҵамарақәа, шықәсык ахь ҩынтә, хынтә, ԥшьынтәгьы семинарқәа ҳзымҩаԥыргоит, ҳквалификациа азҳарҳауеит. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы акәзар, аус руеит аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа ҟәшақәа. Уаҟа еизырго аматериалқәа роуп арахь иаарышьҭуа, анаҩс алкаақәа злаҟарҵо. Урҭ рраион иаҵанакуа ахыԥхьаӡарақәа ихыршьаалоит. Нас ҳара иаҳзаарҭиуеит. Ҳаргьы ара араионқәа зегь неидкыланы, Аҟәа ақалақь лацҵаны, еиқәцаракны ҳахәаԥшуеит, ихаҳшьаалоит анализ азуны, таблицаҵас, иара иаҵанакуа абри ҳцифрақәа, ҳаихшьаалақәа хәыҷык анализ азуны убыс иҳашьҭуеит аиҳабырахь. Аԥсны Урыстәыла инасханаҵа ашьҭахь раԥхьаӡа акәын 2011 шықәса рзы имҩаԥган ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара. Ари имариамыз усын, Урыстәылантәи ааԥхьара рыман аспециалистцәа, дара ахылаԥшра арҭон Аԥсны аҩныҵҟа ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара шымҩаԥысуаз. Ари раԥхьатәи ԥышәан, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа ишьҭоу ауааԥсыра ашәҟәы рҭагаларазы аус маншәаланы имҩаԥысып ҳәа, азгәалҭеит астатистика аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа. Ҳреспублика аҭагылазаашьа зырбо ахыԥхьаӡара, заҟаҩ иқәынхо, милаҭла зҳәаз еиԥш, ҭыԥла, абри зегь аилкааразы имҩаԥган ауаажәлар шәҟәы рҭагалара. Уи мҩаԥган 2011 шықәса рзы. Аџьабаа ду адылбалеит убри аамҭазы ари аусбарҭа напхгаҩыс иҟаз Аҩӡба Зоиа. Аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭаҿы иҟоуп имаҷымкәа аҟәшақәа. Дара зегьы рнапы злаку аусқәа еиуеиԥшым. Иаҳҳәозар, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирҭаан аҭаацәа рбиуџьет ҭызҵаауа аҟәша. Дара рнапы иануп мызкы иалагӡан аҭаацәа рыбжьаратәла инырхуа аԥара аҭҵаара. Убри аан астатистика аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәон аҭҵаарақәа зҽрылазырхәо аҭаацәарақәа шмаҷу, убас ҳреспубликаҿы 140 ҭӡы шракәу иҭырҵааз. Саида Базԥҳа астатистикатә усбарҭаҿы 12 шықәса ҵуеит аус луеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан лара ақыҭанхамҩатә усбарҭа иадҳәалан имҩаԥылгахьоу аҭҵаарақәа маҷым. Лара илҳәоит, сынтәа ахәаҷамаҷақәа ирыхҟьаны ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа шаиуз. Зегь реиҳа иҵарны ақыҭанхамҩаҿы иқәгылоу уаҩуп, зегьы ирдыруа абри амырмылташь ҳәа изҿу. Ҳотчетқәа иаарышьҭуазгьы зегьы иҭацәны иаарышьҭуеит, избанзар, рызегьы ақыҭанхамҩа иаадрыхуаз рызегьы иқәнагеит, ирфеит, убри азыҳәан убри зегь реиҳа иҵаулоу проблема, иахьатәи аамҭа азыҳәан убри апроблемоуп. Ақыҭанхаҩы иҟынтәи ҳара информациа кымзарак акы ҳзыгаӡом, иҳауӡом, иаҳирбо акгьы имаӡам. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа аспециалистцәа ҿарацәа шадрыԥхьало, анапхгара рҟынтәи урҭ ахылаԥшра ахаҵгылара ишрымоу. Абра аусура салагаанӡа сара исыздырӡомызт абас усбарҭак аҿы абри ҳара Аԥсны аҭагылазаашьа зегьы убартә ишҳамоу. Убасгьы аекономикатә рбагақәа рнаҩсангьы ҳара ара иаҳбарҭоуп Аԥсны заҟа наплак ыҟоу, убысгьы заҟа уаа ықәынхо. Астатистика аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа илҳәоит аԥсуа бызшәа арҿиара азакәан инақәыршәаны русбарҭа аусура аԥсуа бызшәахьы аиагара иахьазы аус адулара ишаҿу. Аихшьаалақәа уажәнатәгьы ҳалагеит ԥсышәала рыҩра, атерминқәа, абри аекономика иадҳәалоу атерминқәагьы ҿыц иӡбатәхазгьы ҟалеит, уигьы абжьы ҳарго ҳалагеит, изаҳақәоугьы ыҟоуп, аха ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа абри акомитет ҳацхрааны, сгәы иаанагоит, раԥхьаӡатәи проектны абри аԥсуа бызшәа аусурҭаҿы аларҵәара ҳәа абри ҳалагарцгьы ҳгәы иҭоуп. Ҳусуцәа шамахамзар зегьы аԥсуа бызшәа ирдыруеит, ҩыџьа иҳамоуп егьырҭ амилаҭқәа иреиуоу, иаҳҳәап, абра ацентр аппарат аҿы, урҭгьы акурсқәа ирхысхьеит, иааҳҳәо зегь раҳауеит, егьцәажәоит. Иааидкылан иуҳәозар, астатистика аусбарҭа аусзуҩцәа рнапы иҵыргахьоу ацифрақәа рыла ауп еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ҳминистррақәеи аус шыруа. Дара ирыдыргало аихшьаалақәа даара азҿлымҳара амоуп. Уажә ҳара ҳминистрра аусураҿы иаҳҳәозар, ахархәара ду амоуп, иаҳҳәап, абри ахныҟәгаратә минимум, урҭ иҳарҭо адыррала, астатистика иҳарҭо адыррала ҳхы иаҳархәоит, аулафахәышәараҿоума, атәанчахәшәароума, егьирахь ацхыраагӡақәа ршәараҿы даара ахархәара ду змоуп, иара аҟынӡа макьана ҳзымҩаӡацзаргьы, уи нас хықәкыс иҳамоуп, аус здаҳулоуп. Анаҩс, иаҳҳәап, иахьа атәылауаа рхыԥхьаӡара, урҭ рықәрала рҭагылазаашьа, урҭ ҳахәаԥшуазар, уи иаҳнарбоит ҳаԥхьаҟатәи ҳус, ҳаԥхьаҟатәи ҳҭагылазаашьа, шаҟаҩы атәанчаҩцәа ҳзааираны иҟоу, шаҟаҩы ацхыраагӡақәа рҭаху, убас иҵегьы аҭагылазаашьақәа. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба астатистика аусбарҭа аусура дазааҭгыло иҳәеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы дара иалкаауа аҭыԥ шааныркыло атәы. Иара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа урыхәаԥшуазаргьы, астатистика азҵаарақәа аԥхьа урыхәаԥшуазар, аҷыда аҭыԥ ааннакылоит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа. Бзеицәаҳҵари апроблемақәагьы ыҟоуп, аха нас излауала дара аус руеит, урҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьатәи амш иналархәны ирыдысныҳәалар сҭахуп, русура аҵакы даара иӷәӷәоуп, идууп. Аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аусура мышкгьы иаангылом, дара ахылаԥшра зырҭо маҷым агәабзиарахьчара, атуризм, адемографиа, акультура уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рҿгьы. Дара иҟарҵо астатистикатә еихшьаалақәа ирыбзоураны аҳәынҭқарра аԥхьаҟа аҿиара алыршахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.